Bırak bak sen standart ya. 150 bin falan. Bak ben nereye gideceğim başka? Burası pazar yeriymiş. Pazar yerinde ne var acı? Ekipman mağazası. He, anladım. Anlıyorum hocam. Jaho'nun dediği gibi. Anlıyorum hocam. Oha 8.000 liraya gece görüş mü olur lan? Bakkal. Pirzola. Maymuncuk 1500. Ya. Balta var lan. Kürek var. Benzin kutusu, şeftali. Pirzola. Enerji çiçeği. Tavşan ızgara nedir ya? Kazma okey. Balta. Balta yeni. Balta ve kürek. Bunları alacağım abi. Ne boka yarıyor anlayacağız. $10.000 şey satıyorlar abi ya. Çok pahalı lan bu. İnşallah tek kullanımlık değildir. Modifiye merkezine. Modifiye merkezine bakacağım. Modifiye merkezine bakacağım. Pizza salonuna bakacağım. Ya şu pazar yeri bildiğiniz papaz şey. Neydi? Ekipman, işte üst baş giyme, işte gece görüş alma vesaire, cart curt. Onlar yani. Modifiye merkezi nedir hocam ya? Ne yapıyorsun yani? Arabanın rengini mi değiştiriyorsun? Süspansiyon, nitro mu takıyorsun? Bu nedir la? Ha siktir. Harbiden varmış ha. Kırmızı ışıklandırma, mavi ışık. Neon lambaları takıyorsun abi 15.000'e. Duman kiti. Hani patinaj çekiyorsun ya tekerle. Tekerle patinaj çektiğinde beyaz duman, sarı duman, kırmızı, turuncu, mor, mavi, yeşil duman çıkıyor. Arabaya takıyorsun bunu. O da 30.000. Dur lan. Ne yapacağım? Pizza salonuna. Bunlar yeni gördüğüm şeyler arkadaşlar. Bu neydi lan öyle? Bir şey çıktı burada. Pizza ustası. Bu ne lan? Salamlı pizza. Ton balıklı pizza. Ralfonso özel. Havyarlı pizza. Beş tane pizza aldım abi. Yolda giderken yerim. Bunlar Tarzan gibi şeyde ateş ediyorlar abi. Yeşil bölge içerisinde. Dikkatimi çekti. Ha siktir, nasıl bir şeye girdim lan ben? Çanta alacağız diye. Başka bir platforma geçiyorum buna. Neyse. Şapka. Şapkanın. Şurada bakkaldan şey alacağım. İki tane. Su. 8 tane hatta. İki tane. Yiyecek. Pizza aldık. Neyse.
4319 1 dolarımız var. Ha dur 500 dolar alayım da. Şu site'dan da yeşil alanda maymuncuk yapabilir miyiz? Bakalım birisi yazacak mı? Evet derse başlayacağım. Çünkü herkesin kuralları farklı abi. Hayır bu adam niye buraya bırakmış ki? Ben onu anlamadım. Y'ye basmayı unuttum ya. Aleykümselam Engin Reis, hoş geldin. Mecist, aleykümselam, sen de hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiler. Altis'in son sürümü 4.0 demişsin. Anladım. Hareket nedir lan? Şuradan bakacağım artık. Sivil kuralları. Genel kurallar. Burada öyle bir şey yazmıyor yani. Modern Life. Tayfun, Tolga, Doğukan. Havadaki helikoptere rol başlatma devri kapandı. Polislere de aynı kural, özel mesajla rol başlatması yasaktır. Side channel'dan yazı ile rol başlatmak yasaktır. Metro mağazasında alanında araç çalmak, adam bayıltmak, vurmak, buna benzer tüm suçlar yasaktır. Rol veya senaryo sırasında hiçbir araç hurdacıya satılamaz, garaja konulamaz veya suya atılamaz. Tamam. Donator diyor bak. Donator mağazası alanında araç çalmak, adam bayıltmak, vurmak ve buna benzer tüm suç unsurları yasaktır. Yani Donator'dan bahsediyor. Yeşil alandan bahsetmiyor ki. Oyuncuları ghostlamak. Bir oyuncuyu ghostlamak yasaktır. Klan çatışmalarından bahsetmiş burada. Evet. Çalamazsın diye bir şey yok abi. Çalıyorum.
LoL'e zaman kalırsa geçeceğim kardeşim. Şu an ama geçmeyeceğim. Farklı serverlarda oynuyorum. Farklı serverlarda oynamaya devam edeceğim. Ondan sonra belki sonlara doğru belki sıkılırım. LoL'e geçeriz. Ay senin maymuncuğuna sokayım ya. Aa öldüm. Ananı sikeyim. Ay senin buguna sokayım ya. Abi nasıl öldüm lan ben? Ya amına koyayım daha neler ya. Osmanlı'ya girmedim. Bugün arkadaşlar başka bir server'a daha gireceğiz. İsmini söyleyeyim hatta size ben. Server'ın ismi Türk Life Roleplay server'ı. Ben bug'dan öldüm abi, salak bir şey. Kimin oraya girdim, direkt araca kafa atmış gibi oldu, öldü direkt adam. Adam beni görmedi ha. Ripler bunlar Ne ona. yapıyorsun lan sen? Sen bizim arabamızın yanında ne yapıyorsun kardeş? Burası yol değil mi kardeşim? Geçemez miyim? Ya yol ama bu araba bizim. Bana ne senin arabandan ya? Yanında ne yapıyorsun? Aa Merkez Bankası'nı soyuyorlar. Yolumuzu aç. Yolu sen kapatmışsın, aracını çek. Sorun. Aracım burada duracak. Ben de buradan geçeceğim. Yerdeki şeyleri almaya kalkışma. Son çağrım. Onlar benim. Çekil git başımdan ya. Dikilden burada bana racon kesiyorsun. Kimsin lan sen? Kimsin oğlum sen? Ben Bana burada racon kesenin kafasını keserim oğlum. Abdülmuttalip. Ya sikeceğim, bu da devamlı şey çıkıyor. Bana burada racon kesenin kafasını keserim oğlum. Kimsiniz lan siz? Hadi lan kavga edin lan hadi. Hadi kavga edin lan hadi. Hadi kavga edin hadi. Kes kafamı koçum hadi. Kimsin lan sen? Gel lan buraya. Ay! Ya! Ay. Ay! Kuşakmış Ah! bro. İşte bu. Ay! Aa! Oy! Ah. Ah. Adam mısınız lan? Ah. Ah. Tek tek gelin lan. Dur. Ya! Ya! Oy! Vallahi hepinizi keserim ha. Akıllı olun. Bizim peder samuray. Tabii belli abicim. Ama imkanlarında tamam, hatta ben sana para bile vereyim. Pardon abi. Üstüne artık para vereyim mi abi? İstemez istemez. Buranın babasının senin olduğunu bilmiyordum.
Para vereyim mi abi? Para vereyim mi? Para vereyim mi diyor ya. İstemez kardeş, istemez. Biz buradan kıyafetimizi giyeriz. On tane suyum gitti ya. Tayyar. Tayyar. Evet. Tayyar. Efendim efendim. Nasıl diyor? Gel bakayım bize. Nasıl takılacağım kardeş? Silahım yok, bir şeyim yok ya. Allah Allah. Kaldırın. Tayyar. Tayyar. Hay tayyarını kovalasınlar. Ne istiyorsun kardeş? Ayıp oluyor Tayyar. Tayyar. Fakirsin dedi ya la bana. Ulan tayyarı duyan geliyor, böyle bir şey yok anasını satayım. Selamünaleyküm Melih kardeşim. Nasılsın? İyi misin Melih kardeşim? İyi misin? Sen nereden çıktın ya? Arkadan. Tayyar ne yapıyorsun? Arkadan diyor ama. Oradan duydum sana ya. İyi misin? Ya kardeş ben çok kötü şekilde yaralandım da şimdi hastaneye falan gittim. Yeni geldim buraya ya. Nereden yaralandın? İkinci kafadan mı? Ya şurada daha demin yüksekten düştüm de kafayı gözü yardım. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Geçmiş olsun Geçmiş gerçekten. olsun ya. Eyvallah. Gerçekten geçmiş olsun. Harbiden Tempest'a kafa attım anasını satayım. Böyle bir şey yok ana. Var mı? İyi misin? Sen nereden geldin ya? Bu burun, Karadenizli buruna benziyor. Ben buralıyım ya. Yukarı Sofyalıyım. Molosluyum. Konut belgesi 600k. Ateşli silahlar 75k. Oha amına koyayım. Ne satıyorlar bunlar? Arabaya binemiyorum lan. Lan niye binilmiyor? Amına koyayım, binilmiyor ya. Ay sokayım ya. Binilmiyor. Ben kendime araba alırım ya. Az siktir. Ne koyayım, ne oluyor ya? Abi bir araca bindim, bir server gitti, bir şeyler oldu. Şimdi takla attım. Ne oluyor lan? 2 kilometre gitmişiz adamlarla ha. Sesi açtım arkadaşlar. Upload 2 megabit.
nasıl uçtuk tayyar ya. Ya ne oldu gene daha demin ya? Bir arabaya Valla binemedim. Didos atıyorlar galiba. uçtu ya, takla attık, görmedin mi? Vallahi bir anda görmedim. Düştü, bir şeyler oldu. Anlamadım ama. 200'e gidiyorduk. Nereye gidiyoruz Yok ya? oldu. Paf küt pat öldü. Sonra buradayız. Nereye gidiyoruz anasat? Nereden geldik, nereye gidiyoruz ya? Ormanlık arazi. Ben ormancılık yapacağım. Ormancılık için ne gerekli? Ne yapacaksın? Ormancılık yapacağım. Ne gerekli onun için? Ormancılık yapma, gel biz de takıl ya, sıkıntı yok. Aman ormancı. Ormana gireceğim abi. Ormana gireceğim. Hepsini keseceğim. Yayın ayarların ne? Al yayın ayarları. Yayın ayarlarını paylaşmıyorum arkadaşlar. Yayın ayarları zaten standartlarda. Neyse o. Hiç değiştirmedim. Tayyar, ön koltuğu bana bırak Tayyar. Sona kalan dona kalır kardeş. Ön koltuğu istiyorsun da. Haklısın kardeşim ya. Ve ne yapıyoruz? Vallahi Ne bilmiyorum. yapacağız Arkadaş ya? beni götürüyor. Beni dedim. Bırak Kerem. dedim. Ben ormancılık yapacağım Ne dedim. yapacağız Kerem? Takılırız ya, gezelim biraz. Muhabbet edelim. Tabii ki kesinlikle. Muhabbet bizim işimiz. Tek rakibimiz Ben sürüyorum, Türk sen Hava Yolları. arkadaşla muhabbet et, sonra da atarız. Konuşun oğlum hadi, muhabbet edin. Yolumuz uzun. Yol böyle geçmez. Siz Sofyalı mısınız? Ne iş yapıyorsunuz siz ya? Allah bismillah. Al işte. Vallahi gözüm... Fazla dolaşamayacağız anlaşıldı. Kime yardım yapayım? Tayyar. Yapayım mı sana Tayyar? Tamam Yardım tamam. isteyen gelsin yanıma. Ben Tayyara yapayım. istemiyorum, yaptım ben. Yapayım. Yapıyorum. Tamam, sana yapıyorum. Aracı tamir ede dur sen de. Şimdi ormanda da kız vardı, onun için gitsin. Oğlum ormanda kız ne Allah. arasın lan? Şehirde vardır varsa. Net kaçtı da. Valla nereden girmiş araba ya? Kusura bakma. Atlayın arabaya. Tayyar, önü bana bırak Tayyar. Ulan geç tamam. Geç kardeşim ya. Lan nasıl, ne önmüş kardeşim ya. Öne geçtin de ne oldu? Al geç. 3, fall back. Niye ezdin Kerem, canım azaldı ya. Bazı satıcısı olur musun? Aslında pizza satıcısı olabilirim lan. Şimdi arkadaşı alacağız. Sonra sohbet ederek Atira'ya doğru yol alacağız. Tamam. Hayırlısı. Hatıraya kadar hayatta kalırsak. Ya, İyi az ki. önce arabaya sinek nereden Ha, girdi? haklısın. Gözüme kaçtı da. Ondan. Bakın ya, bu da hep böyle şeyler yapıyor ya. Güya gözüne sinek kaçmış ya. Ya Ay, bir diğer sinek, görüyor bir musun? sinekler Ay yani ya. böyle oluyorsa, yani inek çıksa Allah kerim Aynen yani. ya. İnek çıksa Tahtalıköy ya.
Yalnız orada yıktın sen şimdi Kerem. Direği yıktın şimdi, o direkle ne yapacağız biz? Belediye orayı nasıl yapsın? Zararı biz ödeyeceğiz. Öderim. Ne oluyor lan? Oğlum biri ateş ediyor lan. Bu da ne yavaş geliyor ya. Deme tayyar. Vallahi arkadaşı göremiyorum. Nerede? Ha, sağdaymış. Bak şurada bak, sağda. Heval. Adamın ismi de Heval, anasını satayım. Hadi devam. Nasılsınız? İyi misiniz benim kardeşlerim? O ne öyle ya? Arkadaşın sesi. Tayyar. Sesine ne Tayyar, oldu? bu küçükken trafik kazası geçirmiş. Ondan böyle kafasına da öküz tepmiş. Ya ben böyle At ısırdı onu ondan. Ellediler mi ses tellerini? öyle oldu. Hadi ya. Kesinlikle katılıyorum. Öf, hayırlısı olsun neyse. Nerede ameliyat olursun da kurtulursun. Hayır. Sesiniz hadi lan. Aleykümselam Ay, Dead Games. bozuldu. Hoş geldin. Ya senin sesi ben tanıdık geliyor sanki ya. Sen Sofyalı mıydın? Ya ben Atira'nın zenginlerinden Bu Titan ülkesinden geldi. Bu Atira falan değil, kandırıyor. Bunu biz yurt dışından ithal ettik. Neredesin bana ya? Ya bir Var, susana var, ya, bir bu konuşsun ya. gibi bir Konuş hayvan. bakayım. Atira'nın neresinden? Zenginiyim dedin. Kimlerdensin? Atira'nın merkezinden abi. Atira'nın zenginleri Atira'yı Bleach diye geçiyor bizim soyadımız. Atira bizim. Son değil alacaktık da daha paramız yetmedi. O zaman senin Atira isim beraber senin soyad mı Atira, isim mi Atira? Yani Atira bizim diyorsan demek ki Yok ismini ya, de siz koydunuz yani. Soyadı. Aynen ya. Bu soyadı. şöyle oluyor, yok ismi onlar koymadı. Aldıklarında ismi Atira'ydı. Anladın mı? Sen de tutsana. Evet, Atira mıydı? Araba Ne oldu? Anlamadım. Ya Tuttular yüzünden beni anlat, kulaklar. anlatıyordun sen, evet, Atira. Atira diyorum Atira hani şu Atira olan şehir olan. Ya şimdi arkadaş diyor ki bak Atira'yı diyor sonradan aldı onlar diyor. Sonradan zenginlendiler diyor. Yani Evet önceden fakirdik. Sonra bir su şehri açtık zengin olduk. fuhuş yeri açınca parayı buldunuz. Vay be. O zaman Aynen öyle oldu ya. Kavala'da, Sattılar. Sofya'da şubeleriniz var mı? var. Ee, Bunu satıyoruz. Belediye görmüşler ya. Çok istiyorsan. Kardeşim sen işletmeci misin, sermaye misin? Anlayamadım şimdi. Bak bu arkadaşı satıyoruz dedi. Sermaye. Aslında her ikisinin kardeşim. Çok fonksiyonlusun yani. Abi muhabbet çok zevkli yerlere gidiyor. Vallahi bilmiyorum bak. Kendin söylüyorsun. Ben senin söylediğini tekrar ediyorum. Yani sermayeyim dedin, bir şeyler dedin. Ben de yani garibime gitti yani nasıl bir hem sermaye olup hem de Şey işletmeci söyleyeyim olma. mi sana? Bunun ses teli sermaye olmasa nasıl böyle olabilir? Değil mi? Yani ben dedim yani dokunmuşlar bunun ses Yani. tellerine. Artık nasıl dokunmuşlar? Bana ne Yani. iyi kardeşim. Bana ne iyi. Belki ben sesimi böyle seviyorumdur. Evet. O zaman Benim sesim Keremcim çok arabayı sesli bir durdur. kere. Ağaçlıkların orada durdur. Durdur aracı. Ne oluyor? Ne yapacaksınız? Durdur şurada bir yerde. Ha. İnanmıyorum. Durdur şurada. Ateşli dakikalar yaklaşıyor. Yürüyoruz araçtan. Aynen öyle. İn araçtan. Ne oluyor bunu koyayım ya?
Yakalayın. Ne oluyor lan? Kaçamazsın. Ne yapıyorsun ya? Tayyar. Evet. Halletmek ister misin Tayyar? Yok, ben bayanlardan hoşlanıyorum. Tayyar ne olacak ya? Tayyar hadi. Hayır hayır, mümkün değil. Ben hatta nişanlıyım yani. Böyle Kerem. böyle bir şey mümkün değil yani. Bakayım parmağında yüzük yok. Yalan söylüyor bu. Yalancı. Tayyar gelir misin kardeşim? Hoş geldin. Tayyar'cım gel abicim. Tayyar atla kaçalım Tayyar. Tayyar atla. Tayyar atla. Adamı bıraktılar burada ya. O adamı bırakmasaydık. Alacağız iki korkutalım Seni orada. o pazarlamacıdan kurtarıyoruz bekle. Çok karanlık işler peşinde bu ya. Sen para eder misin? Tecavüzcü de çıkabilir bu adam. Valla ben de güvenemiyorum da işte yanımızda dolaştırıyoruz onu da. Bak bak bak. Nasıl Baksana heyecanlanıyor. ya. Ne yapsak? Ben bunu arabaya atayım. Gidin de yanına. Alayım arabaya bekleyin. Dur abi. Artık bu da bizim rehinemiz. Ya lanet olsun, bir daha sermaye indirmeyeceğim ya. Hep böyle oluyor ya. Hep böyle oluyor ya. Kendi arabama beni kaçırıyorlar ya. Böyle olur ya. Araba da senin yani. Bir şey yapıyorsunuz ya. Araba da benim. Hayvan gibi şey yapıyordun ya. Hep bunlar yüzünden. Ya aslında bir şey yapmadılar yani. Daha kötüleri, kötü şeyler de olabilirdi. Oluyor zaten. Yapacaklar bize kötü şeyleri. Keşke ölseydik diyeceği şeyleri yapacak. Aleykümselam Doğukan, hoş geldin. Ya da intihar etmiyor. İntihar etmek korkutucu. İntihar niye ediyorsun ya? Yani Oo. o zaman nasıl para kazanacaksın? Oturamamak mı? Ölmek mi? İntihar etmek Yani istiyorsan- intihar ederek öbür tarafta mı şube Tecavüz açmayı reisi. düşünüyorsun? Amacın nedir senin, anlamadım ben ya. Olabilir ya. Olabilir Öyle mi de ya? var. Abi bu internasyonel düşünüyor. Başka yerlerde de açacakmış şube. Aynen. Ya ben diyorum. Cennetle cehennemin arasında bir yerde açılmasını güzel olur da. Bakın. Açamıyoruz ki. Bak bu kadar cozutmayın. Bak roleplay dışı konuşuyorum. Bu kadar cozutma. Ya Ya yine mi roleplay devam ediyor? Öyle konuşmaya devam edecekseniz indirin beni yana. İndir yana. Durdur aracı. Durdur aracı, durdur. Cam kardeşim durdur. Bu da dönem geçti. Dur amına koyayım. Dur. Pis hayvan. Pis hayvan. Aa. Aa, ellerin kelepçeliyken git yapabiliyorsun. Ya ne oluyor ya? Tayyar, Evet. benim bu gözlükler bozuk ya. Kavala'da Nasıl bir tanıdık bıktım, al vardı direkt. ya, gözlükçü. Ona götür. İsmimi söyle. İyi yapıyor mu? Ya şey, hata varsa düzeltir. İndirim yapar mı? İndirim yapar işte, ismimi söyle. %50 indirim yapar. Tamam. Ne kadar yapıyor normalde?
Yani normalde işte öyle ufak şey bir şeyse yani pek kendisini yormayacaksa yani 75 dolara yapıyor. Yani açıp kapanıyor. Ne 75 dolar ya? Bende 74 dolar. Ama ne olduğuna pahalı. Abi çok eğlenceli ya. Ne ya? Neyle bahsediyorsunuz? Anlamıyorum ben. Anlatın ya. Gözlük. Arkadaş diyor gözlük bozuldu Ne? diyor. Gözlüğü nerede yaptırırız diyor. Z mi T mi? Ne anlamadım ben gözlükten anlamam ya. Arkadaş gözlük bozuk diyor. Ben de dedim gözlüğün bozuksa dedim tamir ettirmeye götür. Kavala'da yer var dedim. Ben de T'li olandan bahsediyorum sandım. Özür dilerim. Aleykümselam. Dark Knight. Oh my goodness. Bu ne be? Sandık güzelmiş be. Bilmiyordum sarrafın olduğunu. Oğlum bu adam bizi nereye götürüyor ya? Helikopter yok mu lan bu şeyde? Ya lanet olsun fakirlik. Çok fakirim. Lan bir zenginim diyorsun bir fakirim diyorsun. Sen nesin anlamadım yani. Ya ben zenginin fakirleşmiş haliyim. Benim ruhum fakir, ruhum. Önceden fakirdik zengin olduk dedin. Şimdi de zenginim fakirim diyorsun ya. O nasıl İşte o? önceden fakir Senin olduğum kafan için karışmış iyice. Hala. Doğrudur ya, raporum var deli olarak. Belli zaten. Babam içirdi. Concon sen misin demiş. Concon yok arkadaşlar. Bu ne be? Hayvan gibi kullanıyorsun, düzgün kullan şunu. Bu benim nişanlıma laf etti. Bunu soyacağım. Kimi? Kim? Nerede? Niçin? Soldaki lavuğu bak ayak duruyor bak beyaz üstü başı. Niye benzin alamıyoruz lan? İnler arabadan. Benzin nasıl alıyoruz lan? Depoyu doldur. Tamam. $1250 maaş. Ya böyle saçma sapan şeyler olmaz ya. Beni hastaneye götürüyormuş ya. Beni şimdi yapmayın bunları ya. John Şimdi şu an beyler bir dakika. gemi oyunu oynuyor. Tamam. Şimdi sizi hastaneye götüreceğim. Orada beni hastaneye götürecek bizi. Neyse, sizin böbreklerinizi çıkartacağım şimdi. Sakin olun. Tek böbrekte de yaşayabilirsiniz. Sakin olun. İnin arabadan. Lan tedavi nerede olacağım oğlum ben? Beni bayılttı.
Şu bölgede ateş etme var mı lan? Bunun Şuradan elindeki silah ne? Rahim. hemen bir şey alalım. Neşter alalım. Rahim. Rahim'e ne takmış lan bu? LRPS mi? Ben de. Yok, DLC şeyin dürbününü takmış. Yoruldum ya. Abi hiçbir şeye ulaşamıyorum, ben buradan tedavi Benimkinden olamıyorum. gidelim. Tamam. Lan ne oluyor oğlum? Tamamdır. HVS değil o arkadaş. Night Vision Scope değil. Ya LRPS ya da MOS gibi bir dürbün. Var yani DLC dürbünü o. Marksman DLC'si dürbünü. Hayat. Ben seninle konuşmuyorum ya. Neden? Çektirdin, o otu çektirdin. Ondan sonra da kafayı bulduk. Baktım kelepçelemişsin. Aslında senin haberin yok. Ben böbreklerinizi de aldım da. Böbrek çalma var mı lan burada? Borsaya bakayım bu arada. Benzin, bakır, demir, tuz. Heroin. Oha abi ne kadar yüksek borsa. Coin 9000. Odun 900. Elma 110. Şeftali 120. Of abi o yüzden bunlar zengin. İllegal yapıyorsun abi. Tanesini 9'dan satıyorsun. Düşünsene. 100 tane sattığını düşünsene. 900 kafadan. Tek adam. Seni gibi fondaktır ha. Ana! Sesim! Oh my goodness! Ya çektiğin otu düzeldin gördün mü? Ondan olmuş olabilir yani. Tamam insan. Ama yapma ya. Ayıp be. Seni ya denize atacağım. Boğularak öleceksin. Ya da düşünmedim daha. Son bir dileğin ne? Son dileğini söyle. Son dileğim şu adamı vurmak. Sövali mi?
Evet. Niye ya? Ben Ama bu mümkün değil. Yani. Ben hayatımda böyle transgender insan görmedim ya. sen seni paramla satın alın. Tamam bir dakika sen yerinde dur, yerinde dur. Vur beni. Vur beni. Şimdi senin dur sakin ol. Senin bu adamı vurmana izin vereceğim. Ama senin beni vurmayacağını nasıl bileceğim? Bu adama zaten sıktığımda o kadar mermi anca öldürür. Baksana üstüne başına ne giymiş. Görmüyor musun? Adam kardan adam gibi. İstersen uzaktan izle. Git şuraya, ormanlık alana, oradan izle. Veriyorum silah. Gel bana doğru. Dur. Lan o adamdaki silah gözükmedi bende daha demin ha. Elinde tuttuğu silah. Abi bunlar niye böyle atıyorlar ya? Öldürme yine. Al şu yere attım silahı. Vur. Seval. İki şu karşı adamın karşısında. Vur. Kafasına tık. Tamam. Gördün mü? İşte bu. Bunu denize atalım Tamam. hazır Onu gelmişken. sakın Tut silahını bacaklarından kullanma, tut. sakın. Tamam, tut. Kaldır. Tut aynen. Git, yuvarla. Lan ayı gibi ya bir de. Yuvarla at. Tamam. Ayağına taş bağlasa mıydık ya? Süreyi dışı konuşuyorum da sen video falan mı çekiyor musun? Evet. Tamam. Al adamı rahimini. Hayır öyle bir şey yasak. Yasak mı? Evet. Tamam. Abi Zaten adam yasak. kuralları okumamış ben biliyorum. Ha yeni girdim server'a yani. Minimap'i nasıl açtın kenarda? Sağ CTRL M. Sağ CTRL M. Kapatıp açıyorsun. Modern life. Aynen. Abi transgender bir adamla karşılaştık. Anlamadım adamın ne olduğunu. Kerhaneci midir nedir? Anlamadım ki abi. Nasıl gidiyor? İş güç. Ne işle uğraşıyor? Ya ben ormancıyım ya. İyi para kaldırıyor mu ormancılıkta? Nasıl Ya işte yapıyor? yeni değerlendi biliyor musun işte Sofya'da. Yeni böyle parladı. İşte o işe girdim ben de. Ekmeğimizin peşindeyiz. Yorucu mu? Yani elektronik testlere gelse işte ise işimiz şey olur da biraz. Ama maalesef yok. Baltayla vuruyoruz, kesiyoruz ağaçları. Kavalaya mı satıyorsunuz onları? Ya işte biriktiriyoruz. Müşteri geliyor. Bazısı Kavala'dan geliyor. Bazısı Atira'dan geliyor. Bazısı Paygros'tan geliyor. Satıyoruz. İyi. Güzel.
Yasak. Lootlamak yasak arkadaşlar. Çoluk çocuk. Neyi anlamadım. Çoluk çocuk. Ben bekarım. Sözlüğüm var. Ha, iyi iyi. Sözlüğümde manken devamlı başımın etini yiyor. Para da para, para da para. Ya kardeşim para yetiştiremiyorum karıya ya. İyi ya valla. Zor ya. Gel sen bizle takıl ya. İsterim. Bir anda böyle hani denizin kıyısına götürdün ya beni. Dedim ki lan dedim gidip dedim şurada dedim boğulup dedim kurtulsam mı acaba? O kadar çok canımı sıkıyor Vallahi ki o gidip karıya. Öyle bir şey yok yani. O haberi ona gidip verebilirim yani. Sabah geliyor para. Evet. Akşam geliyor para. Eşini buldum Öğlenleyin dedim. arıyor para nerede? Yani yok diyorum ya. Yok. Daha kazanacağız kardeşim diyorum. Ayın sonunu bekle diyorum. Yok diyor bana para lazım. Para lazım. Para para para. Öldüğün adamın eşyalarını alsan süper olur tabii oğlum. Önceden öyleydi. Biz de polis öldürüyorduk. Polislerin üstüne başını alıyorduk. Düşünsene Kavala'da polis gibi dolandığını. Para işin sözlüdür o. Aynen. Dark Knight server rakipsizin de arkadaşına verdi. Adam zat Lastiklerin demedi. havasına da bir Rakipsiz bakalım da. admin adı Yiğit. Ya şey rakipsizin serverının ismi rakipsizdi zaten. Arkadaşlar. Neyse ya ben gidiyorum eve gideceğim. Neden ya? Ya gene arayıp duruyor ya. Gel gel deyip duruyor. Nerede kaldın diyor. Başımın belası ya. Ben de geleyim. Sen gelip ne yapacaksın oğlum ya? Allah Allah. Merak ettim. Evini gördüm. O kadar yol Yok kardeş yaptım. orası benim Yok, özelim. temizlik. Mahremiyet yani lütfen. Eve yabancıyı sokmuyorum ben. Neyse. Telefon numaranı ver de konuşuruz yine sonra. Al telefon numaramı kaydet. 0555 490 11 15. Evet. Bir daha söyle, bir daha söyle. 11 15. Sonu 11 15. Sen bana söyle ben sana çağrı atayım. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Sezgin hoş geldin. Bence kimliğinde ateş çık olduğu için. Tayyar Çiko eşittir maden işçisi. Abi git silah satan yere güzel bir üst al. Böyle kaslı gösteren var ya ondan al demiş. Oğlum var ya siz hakikaten yani. İlginçsiniz ya. Neyse bu da böyle.